Jadi hari ini tuh aku mau unboxing brand box nih, beli di Awesome tadi itu. Dan terus basa-basi langsung aja kita unboxing. Ini udah buka dulu ya. Nih guys, ini kayaknya secret deh, aku juga nggak tahu, tapi aku maunya semuanya lanjut aja. Maaf guys, kesusahan. Kelihatan nggak guys? Dapat kan? Ini. Lucu banget. Ini ganci ya? Lucu. Ini tuh ada resleting kita buka. Oh jadi itu biasa buat nyimpen out gitu guys. Apa nak terbuang? Sukulnya cepat lah. Dia ada kantongnya. Hah? Nah, seperti biasa nih kita dapat ini guys. Oke, bye bye.